Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 29 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aziyar hóbor no hoité onoráre ekkán zoruriya mesej hísafe ekkán hotá hoitó mone hoór, elan hísafe, modot hísafe. Añárar uggúa gura bái, dóro gura fua, Bangladecór muhájer kempottún háñzi giyói dé endilla ekkán elan. Tóile aññí ekkán onoráre fotó deháidde, e fotó yián óilde, e uggúa fuar zennán Mongdur uttoror zennán Náincong buli hoó, Náincongoró dóri faror ar Fúhalir héngoliyó dóri faror, tará Fúhalir accíl, abar tará Náincongor mazé faraiyóre giyégói. Tóile fuar nam óilde Sefayetullah, bafor nam Abu Halam. Toi tarár bollok G4 kemp 9-r. Fua háñzi giyói dé cónibaror din, yáni aijja 4 din óiye. Honó hóbor no far, fuawáre bicí bafmaye talac gorér, ze honíkke zodi ke lot faiyé dé óile fuawáre zennú aññí lombor diyí eskinor uottún, e lombor gúar mazé zugazug goríyóre zodi ke fuawáre lot fai faijjó dé óile bicí behétor óibo. Yián ekkán aññí uggúa onorár bái hísafe onorár hañsé aros goijjí dé. Tóile aiyó cúru gorí aziyar hóbor. Aziya onoráre hóbor hoiyúm dé, Arkanor mazé Mongdur uttoror sáide zennán Hawar Bil buli hoó, Hawar Bilor asfasor mazé yóntu giyói dé hailla uddú fóru añárar Freedom Fighter Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loiyóre bicí hóraf maramari óiye hoódde héndilla kessú hóbor Mog bagir torfóttu hoói aiccé. Tóile ar añára Ruáinggar mamela ekkán zennán Cena loiyóre Bangladecór zennán Jamat Islam asé, tará hól gorí dibou hoódde e babote yó kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde onorá fottí ezzone fúniba buli. Giyói dé hailla uddú fóru 2 din foijjonto Mongdur uttor sáidor mazé zennán Hawar Bil asé, yiánor mazé bicí hóraf maramari óiye añárar Freedom Fighter Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loiyóre. Tóile Mog bagir torfóttu tará boóut dhoilla cenel ókkolor mazé, nius ókkolor mazé tará hoódde ARSA ókkol bicí luksán óiye, hénkoi tará lekér. Tóile añára ARSAr refot mozin, añára Ruáingga báiyaindór refot mozin dahá zadde, tará be dulura báiye Mog bagiré. Tóile Moge aró Mogor pablik zetará asé, tará bicí duk ocánti zahér gorédde dahá zar. Zendilla ARSAye taráre tírotta aite noder, kene uñót, kene uñót zulúm gorát táikke, zenne Ruáinggar torfóttun hátiyar doijjé dé dhái asé, etarár zoriya añára Arkanot tái no fari fán óigiyoi, hénkoir tará intabiu ókkolé dedde héndilla asé Mogor pablike. Tóile decór baáre bútore zedún añár Ruáingga maa boin baf báiyain añár abas fúnodde asó, onorá fottí ezzone dua goríba añárar Freedom Fighter ókkololla. Añárar ARSAr báiyainde kúb zobordos larái gorér, sármeyó goríbo incáalla, onorá muthé dua goró. Zendilla Mongdur uttore buli no, Mongdur mazé óite ar Bútidongor mazé óite ar Ratidongor mazé óite tará héndilla tuwai tuwai eri Mogoré marat asé. Tóile héndilla aró Mog bagir torfóttu hoór, tará añára Ruáinggare zodi ke duk didde óile, Mogor torfóttu hoóde saádde, añára Ruáinggare duk nodir, añára Ruáinggare mani loiró. Toóu ARSA tonzim híba zodi ke sóiyi óide óile, tará aijjó kalla añáráre marer. Héndilla kessú hotá hoór Mog bagir torfóttun, Mogor midiya ókkolottún. Tóile iínor juab doiya añára Ruáinggar bútore házaro báiyain asé. Añár hóborgán zodi ke añár elómdar mackor báiyain ókkolé fúnodde óile báiyain, onoráre aññí rikuwes gorí hoiyúm dé, onorá héndilla Mogor midiya ókkolor hóborot zai zaiyóre falda juab ókkol lekí do. Komen boksot faro, ar sosal midiyar maiddóme lekí faro. Zendilla tará hoitó saádde, Arkanor bútore añára zetuwa dhái ókkol así, zetuwa dórmo, zetdhoilla dórmo ókkol así, beggún añára de eggúa óiyore tákim buli hoói félaiyí, elan gorí félaiyí. Toóu kiyólla ARSA hoódde híin Ruáingar áñtiyar doijjé de dhái híine añáráre kiyólla aijjó marer. Hotá híinor dhákotu zaiyóre onorá lekí doó de. Añáráre tará hondilla gorí mani loibó de, hondilla gorí mani loiyé de. Añáráre Mogóttu mani luwa noforibó, añára Mogóttu bíkka hórat nosai. Añára azazi hondilla gorí lode, híin añáráre añárár Abu Ammar sáfe cíkai diri giyé. Zennó añárár híru Abu Ammar Ataulla sáf accíl, ehóno asé añárár dilor bútore. Híyo uggúaye añáráre rasta híba dahá diyé, azazi hondilla gorí luwa fore de, hondilla gorí lode híyan añáráre dahá diyé, añáráre Mogóttun hórat hísafe azazi diya noforibó hotá híyan añárár murubbi ókkol, añárár elómdar báiyain ókkolé lekíyore hoibá buli añára acá gorír. Añára social mediar mazé kessú kessú information nize hoi, ar kessú information añárár báiyainde murubbi ókkolé dilé onorár mottú zanai di. Tóile báiyain, acá gorí de aññí onorár hañsé, elómdar báiyaindor hañsé, endilla Mogór media ókkolor mazé onorá falda juab ókkol di zaiba buli. Añára azazi Mogóttu loito nosai, incáalla, añárár ARSAr báiyainde ze tal cúru goijjé, ze mara cúru goijjé, taráttun azazi no, decót dua deféla foribó. Tará aró boóut dhoilla gorí hoór, e Mongdu, Butidong, Ratidong, iínor mazé añáráre cántit táite noder. E ARSA hátiyar doijjé de híine añáráre marer. Tará kin tará duniyaré bisar debán gorí hoór. Añára din híinolla intezar goijjí de. Añára din híinolla intezar goijjí de. Añáráre yar age añára kiskisailam. Añáráre Moge marer, military marer hoi hoi. Yala Mogor pablik óite, Mogor bagi óite, tará kiskisar añáráre marer, añáráre marer. Añáráttu hotá híin fúnile kúci lage, añáráttu barbar hoitó mone hoó, onorár mottú hotá híin. Ó mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onoráttu tháar asé né? Ekkala añáráre e Mogor zalani, e añárár pablikore zulúm goijjé de Moge, híin onoráttu monot asé né? Añára ekkala kiskisailam, duniyai no fúne, honíkka no fúne. Aziya añára marir moton tará kiskisar. Yián añára cúkuriya gorí. Tóile ar añár torfóttun fura duniyar mazé zedún Ruáingga zati asó, ARSAr sófuçar ki ARSAr sófuçar noó, iín beggúnoré aññí rikuwes goijjúm de, ó mor báiyain Ruáingga zati ókkol, añára thaim ibár mazé ar dol thanathani goríbar thaim nái. Aijjó ken tuáñra edde edde galali gorór gurúfor mazé. ARSAre kiyé galali gorér, ARSUre kiyé galali gorér, e dhoilla bodhoilla thanathani. Añára sosiyal midiyar mazé saidde Ruáingga zati ókkol beggún ettefakor sáte añárar ziyán añárar rait asé, añárar ziyán hók asé, yián loibolla añára rasta goríbolla saidde. Thaim ibár mazé yó onorá óde óde fétana tuwor. Abu Ammar Ataulla sáb ya Bangladecór mazé ziyólot. Aijjó Ataulla sábore galali gorí tuáñra bídiyo banor. Ó báiyain, hoóñttu buzíba de. Tuáñra hoóñttu buzíba de. Abu Ammar ki accíl de añára Ruáingga zatilla híyan buzí nofaró. Duniyai buzí faijjé, Bangladece buzí faijjé. Ar Ruáinggar munafek ókkole kiyá nobuzér? Ruáinggar añára de sóiyi gúne de buzí faijjí. Bangladece zodi ke Abu Ammar sáb hoóde híba hon laikor manúic, hon takkar manúic nosintó bóli, ARSA tonzimore dóngco gorí félaibolla hoóri Ataulla sáb ezzonoré nodóreto. Ataulla sáb ekzon Ruáingga, fura Ruáinggar hoilla de. Ataulla sábe Arkanore azad gorí di faribó de híyan tará zani faijjé de híyanolla bóli Ataulla sábore dóri félaiye de. Duniyaiye zani faijjé, Raciyaye, Amerikaye de zani faijjé de, Ataullare dóri góla felo, zindigilla ziyól do, híte nilile Arkanor mazé Ruáingga azad ói zaiboi. Héen koi Ataullare dóri fela faiyé de. Tóile añár Ruáingga zatir bútore kessú munafek asé de, híin ekká nobuzór báiyain. Aicó ken tuáñra dilor mazé fétana rakí diyó. Abu Ammar sábore galali nogoijjó. Abu Ammar sábore galali gorón mani fura Ruáinggare galali gorón. Abu Ammaror hálaf hotá hoónor mani fura Ruáingga zatir hálaf hotá hoón. Acá gorór de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Añárar ARSAr báiyaindilla dua goríba, alhamdulillah, tará maijjíle ehóno marar, sármeyó marat tákibo. Aijjó añárar ARSAr báiyaindóttun hodún luksán óiye ar Mogóttu hodún luksán óiye de yián sáf gorí aijjó hotá faa no za hísafe hotágan gufon rakílam. Zettúnor mazé añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army ttu Twitteror mazé yátoba honó social mediar mazé hoói aibó, lekí aibó, ettúnor mazé onorár montún sáf sáf gorí boyan gorá zaibo. Tóile aiyé ehón Bangladecór mazé zennúa Jamaat Islam dhái asé, etará loiyóre, Cena loiyóre uggúa añára Ruáingaré ekkán thon banaiyóre azad gorí dibou hoódde. Yiánor babote onorá ki báfo? Añár báfa mozin aññí giyói de háilla yó onoráre hoóilam. Baade yó aziya arekkaná gorí sáf gorí onorá buzí faro de, endilla kissú hotá hoói onoráre. Etará Bangladecór Jamaat Islame saádde añára Ruáingaré azad goríyóre Arkanor mazé dibollá. Yián tarár buz motafek. Aññí loi tuñí loi uggúa biyasana hísafe hotá hoiyúm de ela. Zodi ke Bangladecór Jamaat Islam dhái hétara e Cena loi miliyóre Bormár hélaf ham goríyóre Arkanor mazé Ruáingaré dibollá saádde óile ki faribóu náki nofaribóu? Rasta hían ki asé náki rasta híba nái? Añárattún rasta híbaré báfi saá foribóu. Arkan hoóde yían ehón har átor mazé? Ó mor Ruáingar murubbi ókkol, moré tuáñra parsonal yátoba gurúfor mazé mor loiyóre ódde tuáñra hotábattára hoódde. Ebá ennúnore e murubbi ókkolore mui hoóde somódde. Arkan ehón har átor mazé? Arkan hoóde yíanoré eri diyóre Mogóre di Bormár hókumot giyégói. 17wán thonottú 14wán thon taráre diyé hoódde Mogóre, Mogór loiyé hoódde loiyé dé no diyé dé. Tóile ehón Mogór átor mazé zodi ke, bagir átor mazé zodi ke Arkan héng goillé, Cenaye Mog loi larái goríbou né? Zennín Jamaat Islam asé, hétara ki Mog loi larái goríbou né? Nogoríbou. Arkanor mazé zetákkal foijjonto larái goríyóre azad gorí nofaré, iín politik kélaiyóre ar Arkanoré Ruáingar goríbolla rasta nái. Duniyar mazé zedún dhoóñr dhoóñr rum ókkol asé, ICJ asé, ICC asé, aró boóut dhoilla bodhoilla héndilla tarár rum ókkol asé dé. Iínor mazé iíne zodi ke insáf gorí diyóre Ruáingaré azad gorí dibattú bóli 2012 cúru gorí 2013 14 mazé añára Ruáinga azad ói zaitám goi. Kiyá? Añára Ruáingaré zunusáid gorédde, zulúm gorédde kúb bicí deri ór. 70 80 bosór lóti ór. Tóile 70 80 bosór foijjonto añáráre zulúm gorédde duniyaye zane. Tará insáf gorí de óile larái gorí UN or fous diyóre zodi ke larái gorí dec azad gorédde óile añáráre 2012 mazé dec azad gorí dibattú. Yián berkúl tará nogoríbou. Tóile ehón aiyí Cenaye hondilla gorí goríbou dé. Cenaye, Cena hoódde híba de Mog terrorist zennúa Mog bagi asé, ítarar lói de uggúa. Moge zedún bol loiyóre ham goijjé, Cenattú de Indiattín. Aññí loi tuñí loi uggúa biyasana sáte hotá hoitó saidde. Cenaye modot gorí, Indiaye modot gorí ana Arkan hoóde yían, Bormár loi larái gorá baide Arkan hoóde yían loó baide. Te amottú hé Cenaye Mogóttu hári loiyóre Ruáingaré dibou hoódde yían tuáñrattú luwa zane hotá. Añár torfóttun, añár breinor mazé, añár demakor mazé yían luwa nozá. Ibá ar dhoilla uggúa politik óibo, ibá tará ki goittó saádde, ibá tará buzé, kintu aró uggúa rasta asé dé, zennán Bangladec asé, Bangladece ana Mogóre bol diyóre Mogóre Arkan híyan loi diyé dé. Tuñí aññí loi uggúa báfidde. Kiyá? Bangladecóttu zodi ke Arkanor mazé 2 mac lattár mazé háiddo faraté nodé, áñtiyar hotá bad de bóle, áñtiyar fara gorók goi. Áñtiyar zettór mazé Bangladec zennán Cottogram asé, Cottogramor zennán Bandorbon leka, Rangamati, Tangamati hoiya zaga iín de beggún Mogór. Tóile Mogóre étara áñtiyar híntu far gorók, étara larái gorók, ek din Cottogramor level ók, Arkanor level ók, yá fisá edde hotá. Áñtiyaror gán eddíkka eri zodi ke Bangladecor hégultu muçé háiddo hána hade, dhail edde soil, tel, fiyas, ziyán honó hána zorurotor lage de jinis, iín zodi ke Mogór hañsé zaite nodedde Arkanor mazé ekkán mac zaite nodedde óile, Arkan hoóde yíanottú Mog lenda fundo óit no táiboi. Nepalor gún Nepal táiboi, Indiyar gún Indiya táiboi, Sri Lankar gún Sri Lanka táiboi Mog. Aijja Moge Arkanor mazé táki giyé farer héen goillé Bangladece sáñt donor zoriya zendilla ehónor mazé Ruáingaré kuri diyóre Arkanor mazé gáñçi ókkol bañdér, rasta ókkol bañdér, etará iín sása mane hoçé far, simet, balu, balu tohóno Arkanor mazé asé, simet hoçé far, it hoçé far, yían sailé beggún Bangladecóttu bodda bodda but buri buri dhefeçar. Deikkó toó, yar age aññí deháilam onoráre, aññí toó támilor mazé ekkán fothíyo diyí simetor boskár. Iín but loi loiré ek but ek but fargara fargara Mogoré Bangladecé dedde. Eén óile Bangladec loiré Mog bagi zinín asé, iín loiré kúb konekcon asé, tará ebbe ek fet, eggúa ebbe. Eén óile Jomaat Islame Ruáingalla ham gorér héen goilé, Bangladecór hókumote Mogolla ham gorér héen goilé, agottún Bangladecór mazé eggúa larái ówa foribó, Jomaat Islam loi, Bangladecór hókumot loi. Larái goríbo né? Nogoríbo. Tóile aññí kulo hal mili onoráre hotá hoitó saidde, iín hodún tará polothík gorédde, etárar bútore asé polothík ki yían, Ruáingaré wabes Arkanor mazé, Arkanoré azad gorí dibo hoódde yían, berkúl ói nofaré, ói nofaré, noó de hotá yían. Aññí eggúa gura manúic, añár bafa mozin onoráre hoilám de, Arkanoré tará Mogoré, Mogóttu loiyóre hotá mozin azad gorí Ruáingaré dibo hoódde yían berkúl noóibo, yíanor acá uddá nogoijjó. Ar Arkanor mazé larái goittó dhefeçaibo hoiyóre hodún Bangladecór muhájer kemor mazé manúic tuledde asé, iínoré kessú añárar murubbi ókkolé bicí hotá hoiyé, aññí onoráre oinno hotá nofúnaiyum, añár nizoccó tarár hotáttun kessú information báfi loi onoráre hotá hoiyúm, barí gorí hotá fúrai dir. Tóile ítara Bangladecór mazé zennín manúic dola gorér, iín hon andáre dibo hoódde yían giyói de háile onoráre barí gorí aññí buzái dilam. Tará de asé Mogoré, Mogóttu hamor manúic hom óiye de tálla, laráir manúic noó, hamor manúic hom óiye de tálla, ham goríbolla dito saádde. Tóile báiyain, yala añáráre zennín manúic ókkol seráng gorí dola gorér kemor mazé manúic ai ai ódode Bangladecór hókumotor manúic. Ya kemor mazé duñredde bónno dórer, mosót modorasa báñgi felaibo zodi ki manúic no nilile héen koi. Eén óile mor báiyain, onoráre seráng gorédde hétara hotá uán hoiyó. Añárattún Arkanor bútore larái gorédde fous ókkol asé, zennó ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army. Híbaye Arkanor bútore 2012ttú cúru gorí aijja 2025 foijjonto asé. Tóile añáráre zodi ki tuáñra Bormár mazé larái goittó dhefeçódde óile, añáráre Arkan Rohingya Salvation Armyr andáre do, añáráre tuáñra Mogor andáre, ar uggúa tonzimor andáre, ar noiya tonzimor andáre dile añára nozaiyúm héen koi. Bangladecór mazé zennín añár báiyain murubbi ókkol asó, onoráttun e hotágan hoó foribó de, sáf sáf gorí tará buzé fán. Añáráre zodi ki tuáñra Arkanot doódde óile, larái goittó añára zaibólla beggún toiyar así, kintu añára honó uggúa noiya tonzim bañdíyo noó, ar uggúa tonzimor baza díyo noó, añára zennó Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár ekúlle zodi ki, tarár andáre zodi ki añáráre larái goittó Arkanot dhefeçódde óile añára zaibólla toiyar así héen koi báiyain beggúne hoibá buli añára acá gorír. E hotágan añár nizor noó, añárar murubbi ókkole beggúne báfa sinta gorí e hotágan tulí ditté óiye, onorár muúntu tulí dóijji. Acá gorír de onorá hotá yián mozin hoibá buli. Tóile mor báiyain ar mor murubbi ókkol, acá gorír de aziyar añár hotáttun kessú hotá onorá buzí faijjó, ar kessú hotá bec kom óite óileyo maf gorí diyó. Aññí hotáre eddúr mor fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará hámica mor bíri bíri soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.